Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorár muntu kessú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya óilde 31 tarík, 1 mac, 2025. Te bosór ibáttu mac uggúa giyói. Bosór ibá yó Indilar mazé zaibogói. Añára zaibolla nosai ene bazi ókkol. Bosór de zargói, añára ham goríbolla sai ene. Añára aijjó foijjonto zodi boi tákile Bangladecót WhatsApp or group ot aijjó foijjonto zodi boi tákile zodi óile tarana gai gai, óla gai gai zodi boi tákile zodi óile añárár zindiganir fáisala hondilla ói zaibo. Ek din zargói, hoiyát zargói. Ek bosór zargói, hoiyát zargói. E bosór añí endilla gorí matiriri. Montú aiyér bosóror mazé añí endilla gorí mati faijjum de yían uoror Allah zane de, añí no zani. Goto bosór Romzanor maá maittíl de, bái ain hoçé nái, duniyar giyé goi, duniyar nái, duniyarttún azi giyói. Añára tuailé faiyum né, no faiyum. Toh añárár kessú kessú gura gara fuzzi ain dóre óile, añáráttu kessú ekkán nizor media óile loi diya foribó no ni, zuhar gorí diya foribó no ni, añára di no fari. Kiyá? Nizor nizor hodin fiyalor dara. Toh bái ain, añára Rohingya koum dec bidecor mazé ude ham gorír, ham gorír, engorí de así de. Ar Bangladecor muhajir kemot bái ain, beggúne añáráre e hatgana video ókkol dahá de. Arkanor mazé zaibolla. Arkanor mazé zaiba de hoóñtte. Arkanor mazé zaiba de hoóñtte, za for de hoóñtte. Añára zodi iya zodi zaiyóre zodi añárár maa boinaindor hók yián zodi añára zodi ehón zodi loidde zodi óile, ehón zodi mara cúru goridde zodi óile, añárár hók añára faiyum de no ni. Iya añára kessú górot boi táki, kessú dhái bañdí, dol bañdíyore, faáthi bañdíyore, Bangladecor ékule táki, añáráttu honó ham solibó né? Añáráttu bútore bútore ki gorá foredde, bútore bútore ki gorídde, añára ki gorír? Ehón Moge hondilla hoór, Bormaye hondilla hoór. Añára yián fúnir ni? Bormaye hoódde aññí barik, Moge hoódde aññí barik. Rohingya koume añára hoódde, añára hoódde social mediar mazé duniyai fúne fán añára barik. Añára barik kó? Añára ekkánot barik. Añára foila cúrur mazé, ek lomboror mazé duniyarore kolma foijjí de yían. Yíanor mazé añára barik. Rohingya koum barik. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára zehón foijjí, añára ek lomborot barik. Uitará honó halotor mazé añárálla barik ói faribó né? Kolma foijjé de muúmen ókkolólla honó hálotor mazé ítara barik ói faribó né? Nofaribó. Toóu añára nizoré nize sóñço buzir de yíanot ítara barik ói faredde. Añára zendilla niki kolmaola, zendilla niki muúmen, zendilla niki imandar, añára zodi muúmenor ham goillé, imandaror ham goillé, honó hálotor mazé Mok ó barik ói no faribó, Bormai ó barik ói no faribó. Eçé kiyé hoódde, añára zodi Bangladecór mazé boi tákiyoré notun siyasot, noiya siyasot gorédde, hondilla siyasot, ó añára zodi Ehón mari Arkanottú Mok dáfaite hoóde añáráttu hone hoóde bicí din nolaibo. Añára Mok dáfai félaiyum. Hoçé boi táki, Bangladecór ekule boi tákiyóre. Hóde añára zodi hóde Bangla, yáni Mogoré hóde dura dilé, Bormáye hóde añáráre zelle ore hóde uottú aiyóre hóde maribó falla. Ó uottú aiyóre hámaká maribó noni. Íte hókumot goijjé dé zaga ekkánor mazé, zaga ekkán, íte cóor héri nodibó noni. Íte zendilla niki uottú hámla goríbolla aibó, ítattú hímmot tákile, ítattú dó oçé lotkai asé, ítattú mamla asé noni, íte cóor cé uottú aiyóre Rohingya koum loiyóre abar mukabela nogoríbo. 100%. Íte boibólla dhakibó dé. Ó Rohingya koumor murubbi ókkol, hátiyar dóriya ókkol, tuáñra aiyó, añára tuáñra loiyóre boiccúm. Óile tuáñrare hók diyum, noóile tuáñrare ekkán zaga diyum, añárar hókumot táibo. Endilla hoibó dé. Honó hálotor mazé Rohingya koumolla uottú hámla goríbolla nuaibó. Ya Mok fara, Mok ódi Musolmanor fara ma gole no saádde, Rohingya koumoré hótom goríbolla. Bormaye, tuáñra óine no anóre sógoi. Mogoré Rohingya koume abba dhakiyóre zaga degói. Farar mazé, fara yíanot zaiyóre bum dháli degói. Hone, Bormaye. Mok keén ne keén, Bormaye ót faiyé noni. E Mogolla buli jinosaidor mamla háiye dé, jinosaidor kes háiye dé. Íte hoibar de noni. Jinosaidor kes haré de fargai diyé dé, hone jinosaid gorí. Yián fura sóbut ítara fai félaiye noni. Rohingya koumor loiyóre báiyain, ek fúçot dó engorí bazibólla nosaibó, onorár loiyóre boibólla saibó dé. Onorár loiyóre boibólla dhaker dé. Onorá Mok hótom goró Arkanottún. Arkanottú Mok hóde inoré biskáibolla dua norakó. Añáráttu Mogor fúañti táa noforibó, ek fúçot dó táa noforibó, ek fúçot dó. Mogor fúañti ek fúçot dó táa noforibó. Mok hóde ine ba Arkanor mazé ekzon dó notók. Honó lumiyó raa noforer añáráttu. Lumúra hóde in Mogolla añáráttu raa noforer. In Mok koum, Mogoré, Rekain koum inoré Arkanor mazé ek fúçot dó añára nodekíba. Añáráttu ar Mok saité mon nohór. Mok endilla gorí baijjaiyóre fúrai félo, zaiyóre. Kiyólla? Tuáñra zodi Mok fúraile, baade tuáñrálla ekkán eén cúndoijja rasta ekkán neelibó dé, Arkanor zobinor mazé zar zar sit tete loi faribá, zar zar dhoóñr manúic tete loi faribá. Ziín niki dhoóñr maincór laikká íine dhoóñr faibá, ziín niki sitor laikká manúic íin sit faibá, ziín niki mastoror laikká ítara eskul faibá, ziín niki moloir laikká íine madrasa faibá. Ezzonor dua bekar no zaibá. Bekar hontará zaibó de baáttu nare, zetará niki mehénnot gorér, zetará niki zan der, ítara zaibó de bekar. Eçé moloiyó engorí nozar, mastoró nozar, moloiyó nozar, dhoóñr manúicó nozar. Zan dibolla. Hontará zadde, ziín niki am pablik, meçi haçi, dán dái, ruwa ruiyóre háito, e fuain íine zan dibolla zadde. Toi ódode bekar zaibo diyó ítara. Uitará bou eçíyo aram gorí faijje, oçíyo sit faiyé, oçíyo madrasa faiyé, oçíyo eskul faiyé. Saiya, hondilla cúndoijja torika. Te añára yíanor acá gorí, añára forer decór mazé eskul madrasa íin zodi tuailé, añárálla ham óibo né báiyain? Honó hálot mano óibo. Añára yíanottún basi tákiyóre, añára nizor decór mazé eskul, madrasa, sit, dhoóñr manúic, iín goríbolla añára decót zaigói. Añára honó hálotor mazé háli áte añára firi aá no foribó añárattún. Háli ate añárattún honó hálotor mazé firi aá no foribó, incállah. Agalla, añára zudi yá zendilla goríbolla sair, endilla zudi gorídde zudi óile, Allar rahámot añáráre lami, añára ziyán tuáir, añárár monzile moksúd, añára foóñsi zai fari. Bái. Te aññí uikká ikkári iín nohóiyoré, añárár koumoré, aññí ziyán niki, añáttu ziyán niki hók asé, yían dahái didde rasta, añára onará zudi rasta yíanor mazé tákile, aijja ite, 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 ite thana-thani nodi, añára yíanor mazé táki, incállah taala añára kamiyab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai de Allah beci beci cukriya. Ar montú no ene video ko saite mone hoile, añárar channel ore subscribe, like, share goribo.